Do compari se trova, compare, ghe digo: "A go na sen che me bruso. A go na sen che me bruso, a go 60 centesimi scarsea solo", ghe digo. "Ti te ghè 60 centesimi, mi go 40", ghe digo. "E cosa femo?", ghe digo. "Cosa femo?", ghe digo. "Vuto che bevemo gratis?", ghe digo. "E come femo?", ghe digo. "Sta atento, sta atento", ghe digo, "dammi i schei tui, che schei mi vo in maceria", ghe digo, "1 euro e me dà un bel wurstel. E mi o sistemo dentro e mudande. Noaltri ndemo in osteria, ordinemo do ombre. E invese de pagare, mi tiro fora el wurstel. Ti te tien cuci, te me ciuci, e che me para via sensa pagare." Cusì che ga fato, e ancora el wurstel, se o sistema su e mudande. Va dentro osteria: "Oste, do ombre." Beve ombre, invese de pagare, tira fora el wurstel, che altro taca a ciuciarlo, se cucia: "Fora de qua, cuiaturi, manega de malediti." I va fora: "Gheto visto che no gnanca pagare? Dai che ndemo dentro su n'altra osteria", ghe digo, dentro su n'altra, do ombre. Solita scena, fora el wurstel, che taca a ciuciarlo: "Fora de qua, culatoni, manega da me locale, via, vojo vedere." I xe davanti Fisera. I gavea na baia, i gavea. Uno che fa: "Compare, basta", ghe digo, "compare, basta, parché go mal ai genoci, forsa de cuciarme, ciuciare", ghe digo. "Ti te ghè mal ai genoci, pensa mi che go perso el wurstel dopo la seconda osteria, Dio."